So, jetzt können wir anfangen. Hallo, schönen guten Tag. Wir schauen uns heute mal zusammen das Ubisoft-Event an, was heute stattfindet. Ubisoft Forward heißt es. Ich mache hier mal ein bisschen leiser, weil da sprechen die gerade über Trackmania. Da soll gleich das Ganze beginnen mit so einer Pre-Show. Wir gucken uns das übrigens mit Critics und Twisty an. Hallo, ihr beiden erstmal. Mahlzeit. Hallo. Und in der Pre-Show gibt es halt auch schon so ein paar interessante Sachen, die wollen wir uns angucken. Wir werden jetzt hier gerade am Anfang, man sieht ja oben links den Countdown quasi runterlaufen, wahrscheinlich noch ein bisschen mehr rüber quatschen über das, was die zeigen, weil die jetzt vielleicht nicht so ganz super duper interessante Sachen zeigen. Aber da soll auf jeden Fall was zu The Crew 2 kommen, zu Just Dance, was natürlich Critics total abfeiert. Oh mein Gott, endlich wieder tanzen. Zu einem neuen, oder zu einem schon rausgekommenen, glaube ich, Trials und zu Ghost Recon Breakpoint. Und ja, gucken wir einfach mal, was da so auf uns zukommt, ne? Ansonsten haben wir natürlich auch später bei der Main-Show quasi, fängt um 9 an. Ah, das sieht man jetzt ja auch gerade eingeblendet. Ah ja, nice. Da sieht man ja, was da so kommt. Da kommen natürlich auch noch ganz coole, interessante Sachen, wie jetzt zum Beispiel das neue Assassin's Creed und so, ne? Ich glaube, das ist so das, worauf wir uns am meisten freuen, denke ich mal, allgemein. Ja. Noch ja. Mal gucken, was sonst noch so kommt, aber aktuell ja. Das neue Far Cry kommt natürlich auch. Alles klar. Oh, was kommt sogar jetzt? einen perfekten Moment gemacht. Hello everyone and welcome to the Ubisoft Forward pre-show. The main event will be starting in just 30 minutes and will feature news from our unreleased games including Watch Dogs Legion, Assassin's Creed Valhalla, Hyperscape and more. Now to warm up, we have 30 minutes of a day's you're already playing like Ghost Recon Breakpoint, französische Akzent, die alle haben. and we have some exclusive behind the scenes so you can get to know us a little better. So let's kick off this pre-show with an update. Ja, auf jeden Fall. Ich mag das ja auch. Das war jetzt nicht negativ. Ich finde das irgendwie ganz cool. Oh, Just Dance! Boah. Also Leute, soll ich das Tanzball ein bisschen nebenbei spielen? Boah, da ist er. Geile Moves. Ja, im Chat. Yeah. Macht man das eigentlich, ich habe letztens irgendwo gesehen, dass das immer noch eins der erfolgreichsten Wii-Spiele tatsächlich ist, dass das sogar auf der Wii kommt. Also die alten Teile von denen. Ich weiß jetzt nicht, ob dieses Jahr das auch noch kommt. Weil man da diese Controller nutzen kann irgendwie. Ach so. Weil das wohl halt irgendwie richtig gut mit der Wii noch geht. Aber sonst braucht man, wenn man das jetzt auf der Playstation spielt, braucht man dann diese Move-Controller oder was? Ich weiß das gar nicht. Keine Ahnung. Ich habe das nie gehabt. Also wirklich nicht. Also kann sein, weil theoretisch. Ich meine, sonst macht kann man das denn, Sinn. aber auf der Xbox, kann man das auf der Xbox überhaupt spielen? Kamera. Ich habe keine Weiß nicht, Kinect? Gibt's Kinect noch oder ist das komplett tot? Ich glaube, das ist quasi eingestampft, oder? Boah. Geht auch mit dem Handy. Ah, okay, dann connected. Na, okay. Weil das sind echt so Spiele, da bin ich halt komplett raus. Ich will das jetzt gar nicht unbedingt. Es hat bestimmt voll die Community und so. Ist halt absolut nicht meins. Keine Ahnung, vielleicht ist ja auch... Guck mal, der hat auch so ein Raving Rabbids T-Shirt hat, ja. Stimmt. Boah, da habe ich noch nie gespielt, die Serie. Ah doch, ich habe die mal gespielt. Mit, auch auf der Wii. Die haben doch auch mit Mario sich mal irgendwann gepartnert. We wanted to showcase several indie projects and teams that Ubisoft has been collaborating with. Ich bin mal gespannt einfach, ob sie es besser machen als EA oder ob sie es wieder verkacken. Guck mal, das ist ja interessant, jetzt zeigen sie die Indie-Spiele vorher. Ja, gucken ja trotzdem noch schon genug Leute zu. Hi, my name is Masha and I'm a game designer at Machine Mensch. Das ist Deutsch, ne? Das ist eine Deutsche, ja. Indie game studio, a wonderful Cool. employees based here in Berlin. In Berlin. Our connection with Ubisoft came through a program dedicated to create ever-growing relationships with independent developers, to talk about and share expertise and knowledge. We work together in mutual respect, which we much appreciated. We're working on the Curious Expedition 2, which is the sequel to our expedition simulation game. This time, the game is set in Paris in 1899 during the World Expo when the Eiffel Tower was built. Das ist doch safe eine Deutsche, ja klar. Ich finde bei Deutschen oder ja doch, eigentlich kann man das schon gut am Akzent oder an der Art und Weise hören, wie die Englisch sprechen. Das ist ja bei mir nichts anderes. Thanks to our procedure Ich bin da sogar als Paradebeispiel für. It's a new world, new characters and a new storyline that you shape with each of your interactions until it becomes really your own unique adventure. Pferd. Nee, das ist da hinten drauf. Ein Pferd. So eine Art Echsenmensch. Nein, das war kein ein Pferd. Das war doch kein Critics heißt ja nicht wie ein Pferd aus. Coming up later in the pre-show, so stick around. Now,
A while ago, Ubisoft released its very first live-action TV show on Apple TV+. Okay. And it's a comedy about making video games called Mythic Quest Raven's Banquet. And to keep the show authentic, Ubisoft's Red Storm studio went above and beyond by creating a playable sandbox for the game that is actually featured in the show. So now let's head behind the scenes for an exclusive look. This is the home of Clancy. Okay. It's very Clancy-esque. Kennt einer die Serie? Nee, All ne? right, now I'm starting to understand. Nee, Mann. I Sie haben gesagt Apple TV. Ich habe auch keine in front of my office. Also, It's entirely empty. keine Ahnung. Das sind schon viel zu viele Sachen. So Mythic Quest is Aber das ist ja keine live-action comedy. The whole so, show is about a team So, that ich is dachte, das wäre so eine richtige developing a Serie. super successful MMORPG, and it's about all the people within the game development team and their relationships and what they go through in creating one of the world's most successful games. All right. Incredible. Thank you. But are we sure that we're finished? When we heard about what was going on, we weren't really sure if we were a great fit because we've always made shooters realistic. And we listened to the pitch and we were super excited about the idea. So we thought, all right, what does Ubisoft have that we could channel to fit this? You're fucking me. Yes. You're fucking me. But I'm not enjoying it. It's for the game. We started on the project. Ist der bekannt, der Schauspieler? Just make video clips that would run on screen. Der mit dem Bart gerade? Ich kam mir auch bekannt vor. Sah mir irgendwie so ein bisschen aus, das wird ja nicht sein, so ein bisschen wie dieser Ryan Reynolds, aber der wird ja nicht in so einer Ubisoft-Serie mitspielen. Wie vom Gesicht sah der so aus. So we started selecting the pieces that they really needed for certain scenes. And from there, it was not long before we said, what if we make this actually playable? What if we make it so you can connect a controller and control the characters? And so that's what we ended up doing. The thing that I love most is the shuffle. Exploding people's heads with this thing is straight fire. Crunch, man. We had requests to do things like make a contagious viral disease in which people bleed out of their eyeballs first. So. Then they bleed out of their anus. Hab ich auch gesehen and they eben, vomit Bene. and bleed out of their anus at the same time. Arbeit aus Community. Ja, Danny Pudi heißt der. So, ach, die ja, keine Ahnung. Wird was zu Far Cry kommen? Ich denke mal, ja, es wird ja schon geleakt, dass da Ja, aber echt. Also Far Cry 6 scheint wohl realistisch zu sein, aber auch wohl erst für diese Main-Show. Ja, das wird die richtig krassen Games, oder richtig krass, aber die richtig großen Games, die werden bei der Main-Show dann um 9 kommen. Also Assassin's Creed, Far Cry, Watch Dogs. Vielleicht noch was anderes. Wer weiß. David, can we actually make this quick? I've got a lot of work to do stripping Blood Ocean out of everything. Yeah. Releasing a disease into the game right before a global pandemic was not a great look. Today was the first time we showed Mythic Quest Raven's Der Banquet. kommt mir so bekannt vor, der I've Schauspieler. never seen it with more than 6 or 7 people in a room. And so I wanted to make sure that we gave them an opportunity to hopefully Ich mag nur die alten Assassin's Creed Teile, vielleicht kommen sie ein bisschen wieder dahin. Ich glaube nicht. Nee. Also ich glaube, da Das geht ja mit Origins quasi weiter. Ja. Das hat man, das Gameplay wurde schon geleakt so ein bisschen. Es wird wirklich wieder genauso wie halt die letzten beiden Teile, halt nur mit einem anderen Setting. Das ist also halt wieder sehr viel Open World Fokus, halt dieses neue Kampfsystem, nicht das aus den alten Teilen. Also ich fand die ersten alten Assassin's Creed Teile auch cooler, aber ich glaube trotzdem, dass es nicht schlecht ist, also ich freue mich trotzdem drauf. Ist Apple TV denn überhaupt irgendein Ding in Deutschland? Ich glaube nicht. Nee, ich glaube nicht. As we head out to Lyon, France to visit our team at Ubisoft Ivory Tower to get an update on The Crew 2. Okay, das ist ja für Critics interessant, oder nicht? Ich habe The Crew tatsächlich, noch Teil 1 habe ich und ich habe den ersten Teil auch damals auf der Gamescom angespielt. Das war das einzige Spiel, wofür ich mich da angestellt habe, weil alle anderen Spiele zu voll waren. Ich fand The Crew immer cool, aber ich hatte nie einen, mit dem ich das spielen konnte, deswegen... Was? The Crew. Ach, halt's Maul, ich bin halb ein Deutscher, der englische Aussprache. The Crew. T-Kref. Also das ist jetzt ein DLC dafür, weil das Spiel ist ja auch schon... Hat ja Ivory schon Tower. Das ist auf dem Buckel. Das habe ich aber nicht... Okay, New Events. Spielt ja in der ganzen USA. Man hat da The ja Beach, gab's das vorher schon, oder? Ja. Ich glaube, das geht... Bis jetzt haben sie nur neue Autos gezeigt. Also Hippie.
Pipi-Karren. Ich weiß gar nicht, ob da ein neues Gebiet zukommt. Aber sag mir nie mehr. Das sieht voll Tron-mäßig aus wieder mal. Ja. Das ist ein Connect-Stack, glaube ich, gerade. Special Muted Events. Okay. Ja, hier für 70er. Ja. Okay. Das ist wieder der Connect-Stack. Das ist LA. Summer in Hollywood, also alles irgendwie um LA drum. There have been a few speed bumps along the way, but over the past ja, wer das spielt, für den ist es vielleicht ein ganz nice neuer Content. War auch krass, wenn die sagen, das ist 2 Jahre released worden schon. Dass sie da noch neue Sachen reinballern, ist eine coole Sache. Ich glaube auch, das läuft eigentlich ganz gut. Das ist so cool. Das ist ja auch schon krass. Du kannst wirklich über die ganze USA, natürlich als Miniaturvariante, aber trotzdem, das ist riesig, das Spiel. Das kannst du jetzt von der Fläche gar nicht mit so einem Need for Speed oder so vergleichen, das ist viel größer. Ja, mal gucken. Vielleicht werde ich das irgendwann nochmal spielen. Flashy 80s. Oh, wie heißt DeLorean, oder? Ja, genau, ja. Der DeLorean. Also zurück in die Zukunft! Die Retro-Optik gefällt mir ja schon mal richtig. Oh, geil, die Mucke, ey. Boah, ne alter Ferrari. Okay. September, also das ist dann praktisch was wann kommt, oder wie? Ja, das sind dann ganz viele Events, die dann irgendwie jetzt über die nächsten Monate kommen. Hier, 3 Jahre, das ist jetzt das 3. Jahr. Krass. Also wird es ja scheinbar noch Geld abwerfen, sonst würden sie es ja nicht. Volkswagen? And stay tuned in the near future for more info about Year 3 of the Crew 2. Our next video is from our second indie guest, Bossa Studios, who will be injecting a delirious dose of fun with Surgeon Simulator 2. Enjoy! Ach, das war doch ganz witzig, der erste Teil davon. Surgeon Simulator, oh, das war auf YouTube doch auch ganz groß. Surgeon Simulator 2. So at Bossa, we're always keen to share game development knowledge, and wackelt der da schon mit dem Kopf? fantastic partner in this. They deliver lectures on procedural content development Alter, and player okay. science. Okay, And in turn, so we ist share das bei mir auch aus dem OP. to develop initial ideas. Schmeiß rein. Which brings me Wird schon to Surgeon passen. Simulator 2. We've really doubled down on the physics-based pandemonium that the series is notorious for. And we pretty much expanded on every other aspect of the game as well. So this time around, you're no longer just a floating hand confined to the operating table. You're actually a full first-person surgeon with an entire medical facility to explore. And in addition to the levels that you'll find in story mode, you'll now be able to create your own unique levels and experiences using Bossa Labs creation mode. So it's a really easy to use, intuitive set of tools that allows players to create either on their own or in online multiplayer with up to 3 friends. Everything players create can then be uploaded and shared in the community. Im And Krankenhaus oder was? really is just the tip of the iceberg. During our closed alpha period, we've seen players create all sorts of amazing stuff, from bowling alleys to space stations, pirate ships to horror-themed escape rooms. Krass, wie groß ist before das? the game is even released. Aber ich glaube, das ist eher so ein Ding, so eine halbe Stunde Spaß. Ja, ich glaube auch. Coming August. Boah, bist And in sick. fact, if you pre-order Surgeon Simulator 2, you can receive exclusive closed beta access. So for those of you who are just joining us, you are watching the pre-show, and Ubisoft Forward will start once the countdown on your screen reaches 0. And make sure you log into Uplay to unlock rewards as you Ja, watch. kann man ja nicht hier Login. Now, our next segment is about Zumindest gerade ging's in the nicht. Division Mal gucken, 2. ob's jetzt So wieder let's geht. go behind the scenes with the devs from Ubisoft Massive Studio in Malmo, Sweden to find out more. Uplay. Running through collapsed buildings, climbing over fallen debris, and encountering makeshift living spaces Vielleicht is geht's jetzt common wieder. for players of the Division 2. Within its post-pandemic environment, many players have spotted something a bit more unusual, which has left them asking, what's up with all of these rubber ducks? So there's a thing in programming especially where you talk to a rubber duck. Chat, kann sich einer And von it's a euch bei way to Uplay solve your einloggen? problems. If you talk to a rubber duck and you just say Das mal things out reinschreiben. loud, it helps. One of our artists decided to take this to another level, and he used the rubber duck scaled up to like a ginormous scale and put it in the level just to remind him to do something. And it sat there for a while, and the rest of us kind of really loved this giant rubber duck sitting there for so long. We decided to put a little memorials to it across the world.
what started off as little memorials, and then we started adding stories to them. So there's one where these two ducks are sitting on a bench having a date together, and there's another one somewhere where he's sitting with an umbrella hiding from the rain. The idea of the ducks is similar to the rest of our storytelling, where we're trying to add some hope into the world. Because you're coming in as a division agent to try and save what you can and rebuild, but you need to know there's something there to save. So having bits of happiness lets you know like, it's still worth saving for these little happy moments. Ubisoft service is One shrine currently in particular unavailable. became a Please try beloved later fan again. favorite, showing up multiple Also times ist nicht nur across bei euch so, YouTube and Leute, ist bei Reddit. allen so. So, Karen, how was your day? Kann ich auch nicht anmelden. Well, Luke, it's been productive. So the origin story of Productive, one of our level designers made an amazing pun one day, and we decided to make a graffiti out of it and put it in the game, and it became like a duck shrine, and players started finding it and wondering where it came from. We've been finding these rubber duckies all over the map. It says here on the wall in graffiti, Productive, and there's a large rubber ducky, bigger than all the other ones we've found, and he's got bottles of booze all around him. Not only that, but he has a couple soldier duckies guarding a parrot in a cage. But there's more just like this in the Division 2. What's really great about our community is they come together. They find a common thing that they want to develop or find or get unlocked, and they just put time and effort into it. We don't put them in easy to find places. So that means players are genuinely, hopefully enjoying just exploring the environment and finding all these little Easter eggs we've hidden around. And also not the Easter eggs, just the main part of the game and all the storytelling we put into it. I haven't found all of them. I don't know exactly how many there are, but they haven't found all of the ducks yet. Encouraged by the community's response to the ducks, developers recently hid another secret in the game and made it the focal point of an all-new community challenge. We actually put Tombie the teddy bear into the game. So Tombie the teddy bear is a trauma teddy mentioned in a lot of lore, but the bear itself actually was not in the game. With episode 3, we put a bunch of them into the world, actually opened up Easter egg for him specifically. It's a nice little exciting moment when you kind of open Reddit and you see someone found the thing that you kind of just snuck in under the radar. No one really knows about it. Keine Ahnung, das ist auch so ein Spiel eigentlich an sich. Fand ich das immer cool, aber das ist auch irgendwie so ein bisschen voll an mir vorbeigegangen. Auch schon witzig gewesen. Ich glaube, das brauchst du, aber da brauchst du aber auch wirklich wieder Leute, mit denen du das zusammen spielst. Ja, das auf jeden Fall. Sonst hat das echt keinen Reiz. Das ist echt bei so vielen solchen Spielen. Ich glaube auch bei dem Ghost Recon. Das ist, glaube ich, auch so. Dass das sonst recht schnell eintönig wird. Wenn du das mit so einem Vierer-Squad spielst, ist vielleicht nochmal was ganz anderes. Hey everybody, I'm Rodrigue, marketeer at Thunder Lotus. We're an indie studio based out of Montreal, Canada, and makers of the games Jotun, Sundered, and our new game Spiritfarer, which is due out later this year. For the past 6 years, we've tried to make AAA quality games with a hand-drawn indie heart. Hitting a quality standard consistently in game dev is a huge challenge. There's so much trial and error on the path, and during the Sundered production, we were lucky enough to have the Ubisoft Entrepreneurs Program in our corner to help us reach our goals. As co-winners of the Ubisoft Indie Series in 2017, we received not only generous funding, but also crucial mentorship and access to the Ubisoft testing facilities. So we're grateful to Ubisoft for their support and helping us make what would become our biggest success to date. We've taken that experience with us onto what is our most ambitious production yet, and that's Spiritfarer, which we're calling a cozy management game about dying. In Spiritfarer, you play Stella, the newly appointed ferry master to the deceased. And as Stella, you're going to build a boat, you're going to explore the world in search of spirit passengers, seeking passage. Ich finde es ganz gut, dass sie die ganzen Indie-Games schon mal outsourcen zu der Pre-Show. Ja, dann kommen gleich wenigstens diese nervigen Fragen, warum kommt wieder ein krasses Spiel so. Ich bin mal gespannt, was sie dann gleich machen. Leute zu, also, ist ja jetzt nicht so das, oder noch mehr wahrscheinlich mit den ganzen Lebensmitteln. Was wolltest du sagen? Sorry, ich war gerade... Ich bin mal gespannt, wie das dann gleich mit der Main-Show ist. Bin auch gespannt, ob noch was noch kommt, weil ich hoffe natürlich, dass nicht nur Assassin's Creed Far Cry Hyperscape, heißt das Hyperscape? Ja. Und hier Watch Dogs. Vielleicht ja auch irgendwas anderes. Ich meine, Ubisoft hat ja noch Prince of Persia, da würde ich mir richtig gerne was wünschen. Das wäre so mein Wunsch. Gab es das überhaupt noch, nachdem Assassin's Creed so erfolgreich war? Nee, eben nicht. Leider.
Das ist das Problem. Ich würde mal trotzdem wünschen. Worauf freust du dich am meisten? Wahrscheinlich auf Assassin's Creed. Prince of Persia könnte man halt wieder diese kleinen, weil Assassin's Creed Valhalla wird ja wieder riesig werden. Und Prince of Persia könnte man dann ja in einem kleineren Maßstab halten. Das fände ich echt ganz cool. What the fuck? Okay. Ladies and gentlemen, welcome back to the Gigatrack. Das ist echt auch ein funny Game. Das wäre so ein 1 gegen 1 Game. Ja, das ist immer ein One-Game. Tust. Jetzt bräuchte man nur noch ein 1 gegen 1 Format auf YouTube. Alter, das wäre twisty. This is an all journey across the world of Trials Rising. And by far the longest track that we've ever put in a trial. Did you tell him it's the longest track ever? Yeah, I'm telling them that. By far the longest track we've ever put in a Trials game. The Gigatrack will take you across many different environments, from the iconic... Environment! Tell them about environment, please! Was ist, wenn du damit die ganze Zeit fährst und dann kurz vorm Ende fällst? Ich muss dann alles nochmal neu fahren. Das ist einen gewissen Punkt zurückgesetzt. Ja, so gibt's da Checkpoint. Aber wenn du den Highscore jagst, dann ja. Dann musst du wahrscheinlich fehlerfrei durchkommen. Prepare for the ultimate test of Trials endurance. Gigatrack releases this Thursday, July 16th, for the low price of... Was? You heard that right, Riders. Gigatrack will be available for free to all Trials Rising players when it releases this Thursday. Finde ich aber eigentlich ganz cool, dass das so schnell, dass sie sagen, okay, wir machen jetzt hier, nächste Woche kommt was und dass man da nicht so ewig drauf warten muss. It will be the longest, most insane track in Trials history, and it will be free for all Trials Rising players. Now for our last game update, the Ghost Recon Breakpoint team is ready to share some details on their upcoming updates. AI teammates are coming to the game. Let's have a look at the trailer. Ah ja, Ghost Recon. Optisch ist das natürlich ein Brett. The time has come. Wer kennt nicht? AI teammates are back in Ghost Recon Breakpoint. Ja, das sind harte Klar. Kerle, Alter. Die können das ab. They're gonna be a game changer. Available at any point after you have reached Erewhon for the first time, Fury, Fix-It, and Vasily can be activated or dismissed at will. And from the beginning, you will be able to fully customize them. This customization includes all of the physical attributes, as well as gear, equipment, or even full costumes. Your teammates can be tweaked just as much as your main character. Just like Nomad, your teammates will adapt and react to the world of Aroa and its environments, and they will always follow your own behavior. If you decide to go stealth, they will equip silencers and crouch, or go prone when possible. But if you decide to go loud and open fire, they will stick by your side. When deployed, you can issue different orders to your teammates through the order wheel. There are 4 different orders you can give to your teammates. You can tell them to regroup on your location, to hold their current position, to go to a specific location, and to open fire on nearby enemies. These orders can be given at any time, even through your binoculars and drone. Once they approach potential threats, the teammates will notify you and mark them automatically. Got a hostile. With a good look at your enemies, you will be able to set up a sync shot where each of your teammates picks a target. You can even link it to your 3 sync shot drones for a simultaneous 7-target takedown. The teammates have weapons equipped at all times, a versatile assault rifle to accommodate all situations, and a primary weapon that you will be able to fine-tune. Indeed, apart from mark upgrades and passive bonuses, the full gunsmith is accessible to your teammates, and their weapon of choice will have a direct effect on the battleground. Depending on the type of weapon they have equipped, the teammates will adapt their engagement distance and rate of fire, from close-distance shotgun wielding all the way to long-distance sniper shots. Of course, if you get taken down, your teammates' priority will be to try and rescue you. To achieve that, they will first focus their fire on the surrounding enemies before getting to you. And they will expect the same from you, especially as you will be able to carry them to safety if the situation requires it. Finally, the teammates will also be your best allies in any vehicle, especially on the road and during high-stake pursuits. The teammates will be available for all solo Ghost Recon Breakpoint players on July 15th.
and we cannot wait to see your reactions. Das ist natürlich ganz cool, aber die meisten Leute, die das Spiel schon gekauft haben, werden das ja wahrscheinlich nicht alleine spielen, ne? Die werden doch ihre Teammates haben schon, oder? Wahrscheinlich. Ein bisschen spät. I'm Grace from the Ghost Recon team. As you've just seen, the AI teammates are finally landing in Ghost Recon Breakpoint with our next major update on July 15th. Alongside the AI teammates, this update comes with a ton of new content, including a gunsmith upgrade, new PvP content, quality of life updates, and more. You will be able to try it all during our next free weekend from July 16th to July 20th. But that's not all. We've got one last thing to show you. Enjoy, and we'll see you on Aroa, Ghosts. Immerhin quatschen die nicht so extrem viel, ne? Weil EA war das schlimmer. Gefällt mir bis jetzt. We stand against Sentinel's illegal occupation of Aroa. We call on all of Aroa to join us. Na, okay, Freddy. Dann kannst du ja noch mal reingucken. Sentinel wins. But united, we cannot be defeated. Crazy. Sieht ganz cool aus, ja. Mhm. And now our very final video for this pre-show is another episode of our wow moments comparing the craziest and coolest clips from you, our players. Da bin ich ja mal gespannt. Wow Moments. Oh, Steve, was wird eigentlich daraus? Das wird ein mieser Unfall, Corlich, oder schafft er das? Nee, der schafft das. Ah, das ist wahrscheinlich nur so, wo es richtig... Also ich dachte eigentlich, das ist... Also no joke, das Game hat ultra funky machen, weil das zu zweit spielt. Das ist Sache ein bisschen aus, wir sind Erik echt gebockt im Stream, Mann. Das ist echt witzig. Kann man echt mal spielen. Ich wollte gerade sagen, eigentlich ist das richtig geil gewesen, das Game. Das ist ein funny Game für ab und zu. Ja. Ajo, als ob. Wow. Das Game hat echt Spaß gemacht. Wow. Aber seitdem habt ihr es nicht mehr gespielt, oder? Nee. Ach, Brawlhalla ist von Ubisoft? Ja, das war ich. Ja, wie gut ich da war. Boah, Soccer Mau 2002. Ja. Okay. War bestimmt witzig, wenn man so steht. Jo, ich weiß auch nicht. Das ist jetzt die Crew. Da kann man vom Auto zum Dings ja, wechseln. Da kannst du fliegen und so und Boot fahren. Das das. Boah, 1+ eingeparkt, Mann. Das jetzt, wie heißt das nochmal? For Honor. Genau. Das ist auch so ein Game, was eigentlich richtig cool aussieht. Ich hab's aber nie gespielt. Ja, die Beta gespielt damals. Und wie fandest du es? Cool. So there's a line that people want me to yell. But I can't usually do it because I'll freak out my neighbours. But as you can see, I'm at the crashing ocean beach and there's no one too close, so... Reloading! Fuck, someone saw me. I gotta go. Das ist Dragon Force, ist das, Alter. Ist Freddy noch da? Glaube ich dir nicht. Doch, ich glaube, das ist wirklich Dragon Force, Alter. Von wem? Von Iron Maiden oder was? Nein, Dragon Force. Dragon Force. Da stand doch gerade To the Fire and Flames. You also have amazing gameplay segments you captured from our games. Spread the joy and submit them on the link displayed on the screen. Kann ich anmelden, kann ich jetzt ganz viele Watch Dogs for free. It is time for us to wrap up this pre-show. Don't forget to stay tuned for our post-show featuring a jetzt geht's richtig los hier. Assassin's Creed Valhalla. Thanks a lot for watching this pre-show and enjoy Ubisoft Forward. Dragon Force verpasst. So, jetzt aber. Schade, Kopf wieder davon.
Na, mit was fangen sie an? Glaubt ihr, da ist wieder so ein Guide, der einen da durchführt? Bestimmt. Ja, bestimmt. Nee, Nano fängt gerade an. I'm Neelam Kumar, and I'm very excited to be co-hosting the first Ubisoft Forward with the talented Yusuf Mageed. Today's show is all about getting up close and in-depth with all the exciting games we have in production here at Ubisoft. I'm Yusuf, but there's no time to waste. So let's head straight for the streets of futuristic London and see what the hackers of DedSec are getting into. Also Dings fängt's an hier. Watch Dogs. The illegal paintings spreading subversive and hostile messaging over the last few weeks across London are not the work of several people, as was originally believed, but the work of an individual. The criminal suspected to have links with the terrorist group DedSec is marked as potentially dangerous. Authorities recommend not to approach the individual. First, they came for the foreigners, and I did not speak out, because I was not a foreigner. Then, they came for the protesters, and I did not speak out, because I was not a protester. Then they came for the journalists, and I did not speak out, because I was not a journalist. And then they came for street artists, and I did not speak out, because I am not a street artist. Eventually, they'd come for me, and there would be no one left to speak for me. Ist das ein weirder Stil? Jo. Ich komme da auch nicht klar. Ich feiere das aber gar nicht. Aber das ist nicht der Spielstil, oder? Das Nee. Nee, ist ein Trailer wahrscheinlich. Ich meine, ich finde London ist eine ziemlich coole Stadt, aber ich wäre mal auf Gameplay gespannt. Aber der Stil ist auf jeden Fall echt weird. Well. Welcome to the Resistance. Here's a welcome gift for our new members. But the disappearance of the criminal... You could have told me it was a bloody costume party. Try it on. The new key suspect has been identified as David Ford, a 43-year-old London taxi driver. He has no criminal record, but is currently believed to be a terrorist. People have been asked not to approach him. The authorities... Das war ein Terrorist. So schnell kann's gehen. I'm Clint Hawking, CEO
Clint has been a longtime creative force here at Ubisoft, and now he's bringing his vision on Watch Dogs Legion. Hi, so yeah, what we just saw was an amazing short film by the director Alberto Mielgo that was inspired by Watch Dogs Legion and looks at the game and the universe and the characters through his incredible artistic vision and visual style. The city needs a resistance. Like the film, Watch Dogs Legion tells the story of ordinary heroes setting aside their differences in order to come together as a collective and to fight for a positive change. You can literally recruit and play anyone who you see in the open world. You profile people that are interesting to you, you help them with their problem, you play their origin mission. Just help me get some closure and I'll do whatever you want. Sounds like a DedSec problem. Leave it to us. And that's how you recruit them into your team. And then they become the heroes of the game and the stars of your story. And what are you doing in my flat? You with Albion? Please, think more underground. You with Albion? I'm tickled, but think more underground. Erstmal die Oma picken. Na, Mann. Yeah, right, and I'm Che Guevara. You're done. And they make the story not only, unique to them, but unique to you as the player and personal to you because they're, heroes that you've chosen and invested in. What would I say to fans? I guess I'd say, take care of yourselves, stay safe. Welcome to the Resistance. Our London town, a modern metropolis, built on history and prosperity. Only took 12,000 years to build it up, and one night to tear it all down. Oh my God. Listen up. Get all your units to move in and lock down the city. With London under attack by a mysterious terrorist, the government turns to a private military company called Albion to keep everyone safe. What could possibly go wrong? Ladies and gentlemen, Mr. Nigel Cass, CEO of Albion. Das ist der Böse bestimmt. He's kindly stepped up to establish order. Understand this. I will not allow anyone, not even myself, to jeopardize this. He will stop at nothing to permanently control the city. London will be the first city in the world to be made truly safe. Nigel's not the only opportunist who's taken a liking to this fair city. Meet Mary Kelly, head of the most powerful crime syndicate in London. Be sure and spread the word. She and her goons are using the dark web to sell everything from party pills to people. This microchip is scary, I know, but I got to keep tracks on my merchandise, don't I? You made me a slave. You do not want to ruffle her feathers. With the city out on its arse, it now falls on you to build a resistance and take back London. All right, everyone. Faces on, guns out. Any of the brave Londoners you see walking the streets can be recruited into your team. Like him, her, or even her. Everyone could become your next secret weapon. In our first mission, we need to get some dirt on Nigel Cass, and that means breaking into Albion headquarters inside the Tower of London. Das ist natürlich ganz cool. All the hardy souls you see here are people we have recruited from the streets of London. They all have unique abilities, and you're free to tackle this mission with whoever you like. Der meint's richtig ernst. Der meint's nicht ernst, Alter. Aber das ist ganz cool, der hat jetzt auch verschiedene Waffen und irgendwelche Boni und so. Das Game, das sie am meisten feiern, wie die Sightseeing. Arthur can hack pretty much whatever. But as a construction worker, he has a particular set of tools that make him handy. Sieht schon geil aus. He can even call his own cargo drone. Alter, what the fuck? Perfect for gate crashing when you're not invited. And who needs a regular old gun when you have a bloody nail gun? Come here, you soidoid shithole. Jesus Christ, what is that thing? Perhaps we could approach this mission differently. If you'd rather keep your distance, we've got you covered.
Amy is a drone expert. What have we here? A real tech connoisseur. Hate spiders, but love this one. What an adorable creepy crawler. Here we are. Let's class the place up. A drone expert does have the unique ability to summon their own drone. This little darling is fast and stealthy. She aims, she fires, she hits. I'm reading incoming drones. She can also hack enemy drones, turning the tide in her favor. And if you are not into direct confrontation, there are more ways than one to get the job done. Recruiting an Albion officer like Brielle here might be challenging, but it'll get you inside restricted Albion areas. Don't mind me, just doing recon for a bunch of insurgents. However, do anything suspicious and she'll probably wind up with a bullet in the back of her head. You've been approved for entry. We're missing the human element here. I can get the Defense Minister on the line right now. Well, if you feel you must. Criminals running our streets, illegals threatening our families, the police commissioner himself, assassinated by terrorists. Well, that seems to be enough evidence. Next up, we're crashing Mary Kelly's organ farming operation and putting a stop to it. That's good. The buyers expect high quality stuff. And we need a hard nut for this. Impairing our frontal lobe again, are we? Bags, don't disturb me in my natural habitat. Say hello to Mickey. The man lives for his team. That put another hair on my chest. And doesn't mind getting his hands dirty. He does have a slight drinking problem, though. Einfach kauen auf Fabi. And he's passed out. We'll come back to him. You know what? Let's go with someone a bit more professional. Ganz schön viel Gameplay, aber. Ja. Er zeigt auch die verschiedenen Herangehensweisen, wie man Missionen lösen kann. Das ist ganz cool. Einfach schon ruhig, ey. Ja, Mann. Some might even call him an artist. Here's the bastard responsible. Done and dusted. Not bad if I do say so, innit? Not everyone in London is a legendary assassin or a super spy, but everyone can be a hero. So get out there, find the best recruits, and build your resistance. It's time to take back London. Interessant. Ja, fand ich auch. Ich hab mir sogar wirklich überlegt, das zu kaufen. Ne? Boah, das kommt erst. Ah, nee. Plunging the player into a living, breathing city, teeming with unique locales and die Präsentation war has cool. always been Der Trailer war zwar vom Stil her komisch, aber das Gameplay war echt. Ja, dieser Film da vorne. Ja. Here's Amanda Mutt to tell Gameplay us war more. stark, ja. Jetzt erzählt die noch ein bisschen darüber. Aber ich fand's auch cool, dass man da mit verschiedenen Herangehensweisen hat, dass die alle ihre eigenen Fähigkeiten haben und so. Fand ich tatsächlich interessanter als das, was man vorher gesehen hat zu dem Spiel. Being a level artist, I think, is the coolest job in video games because Aber kommt ganz schön viel zu Watch Dogs jetzt, ne? to kind of like
pick and choose frag mich, what ob wirklich little details vielleicht we auch want das to einzig, depict. also dass wirklich nur 4 we get Spiele ample sind. opportunities Assassin's Creed, Watch Dogs, Far to tell the Cry stories und that we want. Na gut, vielleicht machen sie Spaces zu that Far we're Cry halt auch assigned nur so einen to. kleinen Ja, ich denke Teaser-Trailer I am have the Ende, ne? capacity to hide things and, you know, like Ja, small wenn sie little jetzt schon eine Easter eggs. Viertelstunde zu Watch Dogs gemacht haben, dann In AC kannst du Unity, mit there was a einer boat somewhere in the Viertelstunde world von that was Assassin's covered in Creed rechnen. cats. Weiß nicht, And 5 then Minuten it happened again in Hyperscape. Watch Dogs 2. Dann nochmal Far Cry. And there may or may not be something in London that is able Oh, das ist doch to cope with interessant. cats Watch in some Dogs soll ja im capacity. selben Universum spielen wie Assassin's Creed. Albion soll ja eine I was fortunate enough paramilitärische to go to Abteilung von E3 last Abstergo year. sein. Some of the people that I Alles was Templer. showing our demo to were from London. So no matter where I dropped them in the Alles city, they would go, "Oh my connected. God, this feels like Camden. This, you know, this feels like Southern. This feels like Westminster." When people are talking about some detail that I've put into the world and they're excited about it, like that feels so good. As somebody who, you know, builds these worlds with care. I love it. Ruhe. Nee, war echt cool. Brawlhalla. And now some news for Brawlhalla fans. In just a few weeks, you'll be able to battle it out with your favorite legends on iOS and Irgendwer hat das so Android mal devices. gespielt, Brawlhalla. Weiß nicht. Wusste nicht mal, dass es von Ubisoft ist. Assassin's Creed, Brawlhalla. Okay, sorry. Ah, da war Rayman. Crossplay mit Everyone. Das ist natürlich cool gemacht. Ach, die haben auch diesen Adventure Time Fin. August. Die hauen auf jeden Fall richtig schnell die Dinger raus. Ja, Ne? das finde ich cool tatsächlich. Da kommt bis jetzt kam alles dieses Jahr, glaube ich. Now, whether you need a Tom Clancy action fix on the go or want to dive back into one of the most beloved fantasy franchises in gaming, we've got you covered. Was kommt jetzt? Was mit Tom Clancy? Meinte, hä? Hat er nicht gerade gesagt Tom Clancy? Ach, Critics. Der hat doch gerade Tom Clancy gesagt, oder nicht? Du hörst auch überall Tom Clancy raus. Ach. Wirklich. Ist es jetzt neu oder gab es das vorher auch schon? Ich würde sagen, das gab schon. The target is being held on the ground floor. Elite Squad kenne ich auch nicht. Sieht voll Fortnite-mäßig aus, oder? Also von dem Da oben Grafikstil. steht Elite Squad. Alter, ich habe mich die ganze Zeit gefragt, wie kommst du denn auf Elite Squad? Geh mal davon aus, so heißt das Spiel dann. Oder ist das von dem Hyperscape was? Nee. Also die Figuren sehen krass Fortnite-mäßig aus. Ja. Übel, gell? Was ist denn das für ein Spiel? Das ist irgendwas Neues wahrscheinlich. Elite Squad steht oben rechts. Ja, aber... Contact! Moat chain is down. Request air support. Target northeast Oder Team rooftop. Fortress so ein bisschen auch. Inbound danger stimmt. close. Das ist was von Rainbow Six, meinst du? EMP imminent. Ja, der ein ganz anderer Grafikstil. Nee, das war nichts mit Rainbow Six. Get back in your cell! Ah, das ist Der doch von aus Team Splinter Fortress, Cell. ne? Hey, take Stimmt. this. Don't make me regret this. Echt was mit Rainbow Six oder was? Tom Clancy's Elite Squad.
Speaking of Tom Clancy, it's been 5 years since Rainbow Six Siege first launched, and the community has never been stronger. In celebration of this milestone, Ubisoft Montreal has put together a special video to thank all of the amazing players and developers that have helped Siege become the game it is today. Es war ein Operator aus Rainbow Six, kann schon sein. Vielleicht so eine Art Spin-off. In December 2015, a small team released Rainbow Six Siege. Halt eher diese Fortnite-Zielgruppe. A game built on a strong vision, creativity, competitiveness, and team play. Pour le joueur, le 1er décembre, c'est un début, mais pour nous aussi. Il faut tout de suite s'engager et dire aux joueurs, ce jeu est installé, tu peux t'y installer aussi, et nous serons là. That original vision was quickly adopted by our passionate community, propelling it to a whole new level. This is such a special Hat er gerade einen Kill gemacht oder was? Ja. Das ist jetzt sein erster Kill. So freue ich mich auch immer, wenn ich einen Kill mache. Stronger than ever, more players today In Valorant. It means the world to us. We also had our share of challenges. Health that touches upon subjects like matchmaking, connectivity, all those aspects are absolutely critical to the experience of the player. Through it all, we're always driven by you, our community, and together, we grow stronger. There is no sequel plan, and we're here for the next 10 years, so expect more Rainbow Six in your life for quite some time. Look at this. Tous les succès, c'est vraiment le résultat de autant de nous que de vous. Ce jeu, il est autant le vôtre qu'il est le nôtre, nous, l'équipe de développement. Now 60 million players strong, we're just getting started. From the devs that build the game to the community that plays it, thank you. Der Hammer, der Sieger. Thank you. Danke, Tombie. If you haven't tried it yet, dive into our new Operation Steel Wave update available now and take Ace and Malusi out for a spin. A few days ago, we introduced y'all to a brand new multiplayer shooter. Jetzt kommt Ding ins Now, it's time to venture into the Hyperscape. Ich hab sogar den Beta-Key gehabt, aber ich hab's halt aber nicht getestet. Hyper, Hyper! Hyper, Scooter. Guck mal, das spielt sogar in Paris, oder? Hab ich jetzt nicht gesehen, keine Ahnung. Er war doch von... Der Tür Eiffel? Nee, der Tür Eiffel war da nicht, aber diese Gebäude. Achso, gibt's eine Gebäude in Paris? Das sieht halt so Paris-mäßig aus. That's not supposed to be there. Let me get you all up to speed, okay? About 30 years ago, everything that we feared about our future started to come true. We made some good decisions. We made some bad decisions. Actually, we made a lot of bad decisions. So, here we are. 10 billion souls living in the crush of the megacities. But the people at Prisma changed everything. They gave everyone a way out. The Hyperscape. In the Hyperscape, the biggest draw by far is Crown Rush. This is where anyone can become someone. Oh, das sind auch irgendwelche asiatischen Zeichen. Ja, wahrscheinlich ist das so eine Art. Also das ist ja eine virtuelle Realität. Vielleicht haben sie einfach so eine Mixwelt zusammengestellt. Das ist ja in der Story schon ein Spiel. Einfach so wie Ready Player One, ey. Ja, genau. Ich wusste gerade den Namen von dem Film nicht, aber ja, genau der. Also, dass der da nicht trifft. Was hat denn der für Aim? Könnte Fabian Sauron sein. Das ist Bobby. If you get good at Crown Rush, it can change your life.
Was kriegt man denn, wenn man gewinnt? Strange things have been happening lately. Rumors of people getting hurt. Users disappearing from the real world. Keine Ahnung. A darker secret lies at the heart of Hyperscape. And we have to find it. Der Böse. Das dunkle Herz. Some of us are searching for a way up. Some of us for a way out. And for others, a new way altogether. That's what brings us to the edge of the future. Das wird irgendwie eine to the Hyperscape. zusammengestellte Stadt sein. I'm JC, Creative Director on Hyperscape. JC's work on Far Cry Primal and multiple Prince of Persia titles has established him as a top creative here at Ubisoft. For me, what's exciting is we started building it from scratch. Seeing it grow, adding ideas is really cool. Hello, contender. Welcome to the Hyperscape. The game takes place in 2054. It's in a future where humanity has grown a little darker. One of the companies there, they are launching what's called the Hyperscape, which is a virtual world and the internet of the future. It's the place where everything converges. Within the virtual world, there is a battle royale that takes place in the virtual city of Neo Arcadia. Das gibt's aber bis jetzt nur auf PC, oder? A lot of new things. Ich glaube ja. You get the opportunity Vielleicht to do parkour kommt ja on the jetzt die rooftops, krasse go into Ankündigung, dass jetzt auch für interiors where it's Konsolen much more kommt. narrow, much more stressful. You get to go to the landmarks where there's Das ist für mich direkt more interessanter opportunities to get cool items, but also more players, so für mich it's a irgendwie risk-reward auch kind nicht. of deal. Real talk. We introduced the notion of hacks, aber stimmt, es gibt special halt schon wirklich abilities sehr that you viele can pick up on the Battle fly to adapt your tactics. With hacks, you can do things like teleport yourself. trotzdem cool aus. You can wrap yourself into a ball and bounce around the battlefield. So a lot of abilities that let you have fun, that are toys that you can play with. Spielt denn jemand aus dem Chat von euch as a das Spiel? spectacle, so all the viewers will be able to interact with the game on different levels through the Twitch extension. Spricht Englisch, ja. So every few minutes there's going to be a Mit einem vote komischen and Akzent. viewers will be able to decide what effect they want to affect the whole battle. So things like changing the gravity, infinite ammo or stuff like that. So players, while this happens, really have to adapt to all kinds of stuff that is happening. So for me, it's really exciting because right now, as we speak, we are launching the open beta, and so it's going to be available for free-to-play for all PC players worldwide. Also Open Beta, wer darauf Bock hat, auf dem PC spielt, kann das jetzt spielen anscheinend. Wenn denn Uplay jetzt mittlerweile geht. Here's a short glimpse of what you can expect. Watch and learn how it's done. Perfecto. Die gute Bucky, Tombie. Showtime. Aber, also zwischendrin gesagt, diese Masken, diese Atemmasken, das ist irgendwie voll deren Stil, oder? Bei Dings haben sie das auch schon drin gehabt, bei Watch Dogs. Go time. Watch closely. Sieht aus wie die Wingman. Here we go. Konotoshi. New Weapon, New Hack. Free Battle Pass. (12. Juli, das ist jetzt, ja, okay. Also, wer da Bock drauf hat, das kann man jetzt wohl Open Beta-mäßig runterladen. Gave our artists and developers incredible freedom when it came to designing characters. Production manager Anna Maria Muska is going to take us behind the scenes of character design. My name is Anna Maria Muska. I'm the production manager for characters and weapons on Hyperscape. We have paid an exceptional amount of detail to our characters. We switch different outfits, different fashion statements, different tattoos, different materials until we see them as real individuals, as real people. So the second you pick a character, you see them in game, you understand what their motivations are and what drives them and what challenges them. This was the first lineup of characters. This is our default base, but
Even starting from the hair down, everything has been meticulously thought of. Would this person actually like this type of outfit? Would this person enjoy the type of tattoos that we're putting on them? Will they actually like to be in this body? Each season, we plan to produce new outfits for these characters. So we're hoping some of our players are gonna see the effort and maybe even correlate some of the accessories to what's gonna happen in the game. We're very excited to see it in people's hands. As we move into the next generation of gaming, Ubisoft has been working closely with console makers to take advantage of all the extraordinary capabilities these new consoles will offer. Now we have a special guest to tell us a little more. Hey everyone, Phil Spencer from Xbox. Oh. With Watch Dogs Legion, Ubisoft is supporting smart delivery. So you will get the absolute best version of the game on any version of Xbox you're playing on. On Series X, you'll get to take advantage of the amazing work the team has done with DirectX ray tracing to create an absolutely immersive version of London like you've never seen before. Ubisoft has a unique ability to create immersive worlds, setting a new bar that continues to drive our industry forward. I'm a huge fan of Assassin's Creed. I love the time I've spent exploring the world in Assassin's Creed Odyssey. And I can't wait for you to see the gameplay from Assassin's Creed Valhalla that's coming up now. Boah, da hab ich jetzt richtig Bock drauf. Mal gucken, ob der We know you've been waiting to hear more about this game since it was announced back in April. And now it's time for a deep dive into the world of Vikings. My name is Julien Ferrier, and I'm the producer of Assassin's Creed Valhalla. So a couple of weeks ago, we announced Assassin's Creed Valhalla, and the reaction from the fans was just amazing. The time period of Vikings is really, really inspiring. When we did our research, we found that they were not mindless barbarians. Vikings were actually farmers trying to find new lands for them to settle. And so they had really human motivations. So for us to have this opportunity to tell kind of the real story about Vikings and kind of separate ourselves from the myths and the folklore is really something that drove us to make this game. The team went to Norway and England to take the same roads that the Vikings did, to really experience what it meant to be a Viking at that time. And then leaving Norway, which is barren but majestic, and just coming by boat England and see those rolling green hills full of sheep, full of life, is just this moment that most likely the Vikings felt as well. You need to see this land of opportunity. And this is exactly the feeling we want players to experience in this game. It is a personal adventure, you know, it is the story of Eivor, a Viking chieftain. Eivor is either a male or a female. You decide when you start the game. Origins, okay, nice. They will have to leave Norway to settle in England because you just can't live in Norway anymore. There's too much political pressure, no resources available. Obviously, in England, it's full of Anglo-Saxons and other people, and they don't really want you there. So you will have to fight your way there to kind of build your own settlement and see your clan prosper. Vikings were brutal warriors. Shields! And the fact that they were mastering a lot of weapons coming from the medieval times really inspired us to kind of revamp the fight system. Oh, okay. To leverage the brutality and the intensity of Viking combat. Vikings were not only fighting face-to-face, they were masters of stealth and deception when needed. They used basically any sort of tactics they could use to win the battle. So we want to portray the full range of combat that you can imagine coming from the Vikings. We are very happy to finally be able to show you the game we've all been working on. So please enjoy this deep dive
into Assassin's Creed Valhalla. So. Da bin ich ja mal gespannt. Aber das ist jetzt aber neues Material. Oder haben wir das schon genommen? In Assassin's Creed Valhalla, you will relive the epic saga of the Viking invasion of England. You play as Eivor, a Viking from Norway, who will lead his or her battle-hardened warriors across the North Sea to the British Isles. Eivor is driven by an ambitious goal, to build a thriving Norse settlement in a hostile land. For the good of our clan, it is time we go a Viking. Today we raid, that tomorrow we may build. England is a dark age tangle of broken kingdoms and warring dynasties, a land of opportunity and riches. As you prowl England's rivers by longship, you may raid locations you spot from the shoreline. Ground your ship and blow your horn to lead your raiding crew into battle. Das ist ja cool. Das ist eine Crew sogar wieder mit Crew dem. will assist you in all your raids, fighting enemies, battering down doors. Da geht man erstmal mies plündern. Cargo too heavy for one set of arms. Whatever riches and resources you may be used to develop your settlement. Damit den Ressourcen kannst du wahrscheinlich deine eigene City aufbauen. Better tools. Mit der eigenen City, das ging ja damals schon in Assassin's Creed 2. At the heart of your settlement is the Alliance map. It will serve as a record of the allies you have made and a guide for future opportunities. The Viking Age was a time of warriors and legends. In Valhalla, you will find the largest variety of enemies ever assembled in an Assassin's Creed game. Every archetype offers a unique challenge. Some will coordinate with their allies for special attacks, while others will use nearby objects to their advantage, including the bodies of fallen warriors. To face these attacks, you must find and exploit your opponent's weaknesses to gain the upper hand. Take the fight to your foes with a host of brutal new combat abilities. Snare them with a Viking harpoon. Pummel them with throwing axes. Incapacitate them with the new stun system to keep them at a distance, or finish them off. Dual wield any two weapons you wish to unleash a deadly combination of attacks. Customize your fighting style as you see fit and become a legendary Viking warrior. All combinations of weapons are available to dual wield, including 2 shields. Lol, mit 2 Schilden. Ja, das ist cool. Stealth. Not all situations call for violence. In this new land, a Viking must find a way to adapt. As Eivor is not welcome in England, you may need to outsmart your enemies, avoiding unwanted attention in towns and bustling cities. Use Eivor's hood and cloak to blend with crowds and slip past watchful eyes, an unseen hunter among the people. From capital cities and villages to the dense forests and rolling hills of England, exploration is vital to keeping yourself sharp. You must feed off the land if you hope to endure. Hunt and forage to replenish your health and fortify your equipment. Alter. Oh, hier Stonehenge. Search pagan temples and Roman ruins for new activities and challenges to strengthen yourself and your settlement. Ich bin gespannt, welche Bossgegner die da The more you reinpacken. explore, the more of England's secrets you will reveal. Ravens, show no mercy! But as you push deeper into England, the enemy will push back. In a series of climactic moments, Assassin's Creed Valhalla will feature massive assaults in which you will lead Eivor's army into battle against heavily guarded Saxon fortresses. Today we will reclaim her. Today we fight for your land
And tomorrow, we rebuild! For a Assassin's Creed Valhalla will transport you to wondrous and haunted lands, inspired by Norse myths and England's pagan roots. It will challenge and surprise. Thank you, man. With unforgettable characters, thrilling triumphs, and tragic losses, giving you the chance to live your own Viking saga. Der Rabe. Oh, mehr Gameplay in der Postenshow. Also sieht richtig cool aus, gefällt mir. Also, das mit diesem Zwei-Waffen-Kampfsystem sah richtig cool aus, fand ich. Aber man merkt schon sehr krass die Zusammenhänge mit dem letzten Assassin's Creed. 9th Century Also England vom Overlay, so vom anything the franchise has seen before. Vom HUD und so, vom Assassin's Creed Valhalla Movement, aber will trotzdem release echt this cool. holiday season on Xbox Series X, PlayStation 5, Xbox One, PS4, PC and Stadia. Okay, also auch für die alten Konsolen. Ja. We're close to wrapping up today, but before we go, our CEO, Warte. Guillemot, is here to share a few words. Okay, das ist nur... I der hope kommt da you jetzt will irgendwas. have enjoyed what you have seen today. Ja, was wohl. And that you will love playing Okay, these mal games. gucken. Ja. I'm proud of our teams for delivering an ambitious, broad, and creative lineup of games. And we haven't shown you everything yet. In fact, we have a lot more to come. So you will have another Ubisoft Forward to reveal even more about our upcoming games. But before ending this show, we have one more thing to share with you. Okay, na, wird's Far Cry? Ein Auge? Ja, doch. Far Cry 6. Das war wie so ein Serienintro aufgemacht. Das sah aber Von krass so einer aus. Folge. Also. Jo. Wie so ein Intro, wirklich. Ist ja der Schauspieler ist ja auch recht bekannt. Crazy shit. It's beautiful, amigo. Perfect, but useless. I have something for you, Diego. Give me your hands. Papa. Now, the grenade is simple. It has 4 basic parts. The shell, which contains the explosive, the fuse, the handle, and of course, the pin. What are you doing? Breathe, Diego. Breathe. The pin simply holds the handle in place. It is only when you let go that this grenade goes boom.
Follow me. Now. Hätte man mir das auch mal beigebracht, Mann, als kleines Kind. Erziehungsmaßnahmen. I am El Presidente, which means that someday you will be El Presidente. And our people, they do not know how to be happy. They are torn apart. Ich sehe schon, wie sie in die Menge schmeißen. Oh, Alter, ich will's auch. Indecision, strangled by their own freedoms. And even if you have love in your Ich glaube, heart, ein Mädchen-Zorex. even if you want what's best for them, if you only want to save them from themselves, they will hate you, Diego. Everything you say, do, believe, will be wrong. They will answer you with screams, call you evil, a monster, and give you this. So you tell me, are you evil? Are you? Wer ist denn nochmal der Schauspieler? Ist doch bekannt. Giancarlo Esposito. Because our country is like this already, except it has two basic parts. Our people and you must clutch them nice and tight, or we all go boom. You understand now? Prove it. Pain. Cool gemacht, ey. Da haben sie auch keine Kosten und Mühen gescheut. 18.02. 18.02. Das wird dann für Next Gen wahrscheinlich kommen, ne? Mhm. Heftig, ja. Dieses Intro sah sehr cool aus. And with that, we're wrapping up our first Ubisoft Forward. Today, we've seen the next generation of Assassin's Creed, the birth of a resistance in Watch Dogs Legion, the cyber chaos of Hyperscape, and the epic reveal of Far Cry's newest installment, along with so much more. Remember, we'll be back later this year with another Ubisoft Forward filled with tons of game news and updates. Thanks for joining us. Weil die Execution direkt erstmal im Anschluss. Ja, so gerade die Wikinger waren friedliche Leute. Sie wollten einfach nur neues Land zum Siedeln. Nee, also allgemein hat mir das richtig gut gefallen, tatsächlich. Fand ich gut. Geht ja jetzt noch weiter. Also, ja, die zeigen jetzt noch Gameplay zu den verschiedenen Sachen. Ja, Assassin's Creed aber auch noch. This is Philippe Bergeron, otherwise known as so eine Schlacht wahrscheinlich, I am the quest director on Assassin's Creed Valhalla. Zum Combat Battle. So Fizz, we're setting up here for what looks like an epic encounter. Tell us exactly what's going on here. Das ist cool, das ist ja dann so ähnlich quasi wie ein Mord aus Schatten quasi. Habe ich mir auch gedacht. Auch allgemein dieses Plündern und Brandschatzen der Dörfer fand ich auch ganz cool. Das sah ganz cool aus. Immer nice, oder Plündern, Brandschatzen. Auch das jetzt noch mehr Finisher und sowas gibt es ja auch aus Mord aus Schatten quasi auch ultra geil. War damals schon in dem Spiel. Mord aus Schatten ist auch von Ubisoft, ne? Ich glaube ja. Oder halt, Ah, ist der echt verdammt. Was? Mord aus Schatten? Nee, das ist von Warner. Das ist nicht von Ubisoft. Ah, okay. Na, okay. Das ist jetzt auch nicht. Es hat halt schon viele Anleihen
Design aus Assassin's Creed und so. At the beginning of the Ja, die haben schon verdammt viele Ähnlichkeiten. Ja, ich guck mal nach, vielleicht mache ich das. Within the territory, and Oswald, who's the sort of elderman to be to inherit this territory, needs your help to take him down. Das ist ja dann auch mit eins der ersten Next-Gen-Spiele quasi. Kann man zwar auch noch auf der Current-Gen spielen, also aber... Da wird sich dann zeigen, wie krass der Unterschied ist tatsächlich auch. War es bei Odyssey nicht so, dass die Schlachten da nur auf dem freien Feld waren? Ja. Also es gab nicht solche richtigen Festungseinnehmungen quasi. Du bist einfach gespawnt mitten auf dem Schlachtfeld. Du konntest dich anfangs für eine Seite raussuchen, entweder für Athen oder für Sparta. Je nachdem, wem das Land gehört hat, warst du dann quasi Verteidiger oder Angreifer. Und Verteidiger, ich glaube, Verteidiger hat es immer schwieriger als Angreifer. Da konntest du dich quasi für eine Seite dieser Finisher, Alter. Jo. Hast du quasi gekämpft. Nur. Das Game spart auf jeden Fall nicht mit Blut. Das ist geil. Alter, nicht Oswald. Oswald lives! Eivor, is that you? Shut your ass, twig spine. Here, Eivor has taken her entire army through the assault, and finally, it's revealed that our Elderman, our ally, Oswald, is still alive, and Rued has him captive. So this is what it comes to, Wolfkist? 2 Danes fighting over a filthy Saxon horse? Ja, Dr. Schredder. If this swine is your prize, come and get him. So now that we've seen Der Hunting Wolf. we have Rued within our sights. What's the next step? Boah, als ob der bestelle Wolf sogar keinen Schaden macht. Jo, Alter, der hat so richtig krasse Rüstung, oder? She has her allies, they can take care of the rest of the Sieht auf jeden Fall sehr interessant aus, aber geht eigentlich immer weiter weg, das Ganze von diesem eigentlichen Assassinieren so, ne? Ja, beziehungsweise nicht, also du hast ja gerade in dem Gameplay auch gesehen, ja, man gesehen, dass man das kann. In die Städte gehen und mit der Hütte. Ja, aber ich gehe mal davon aus, Assassin's Creed, also diese Hintergrundstory und dieser Assassinenorden und so, das hat halt... Ja, aber ich gehe mal davon aus, bei diesen Stadteinnahme-Dingern kann man da nicht reinschleichen. Wenn man da irgendwie mit seinen eigenen Leuten da so eine Stadt stürmt. Also ich den Punkt, dass das wenig mit dem alten Assassin's Creed zu tun hat, den fühle ich schon. Aber das Kampfsystem sieht halt echt cool aus. Also gerade mit diesen Waffen vorhin, wo der dann irgendwie so ein komisches Ding an der Kette hatte oder halt auch einfach so Äxte oder Schwerter oder Schilder oder so, das sah richtig cool aus. Also abwechslungsreich. Action-RPG, das den Namen Assassin's Creed trägt. Ich mag das Setting aber total. Ich finde das sehr cool. Ja, ich auch, Mann. Ich finde das sogar tatsächlich nicer als irgendwie... ja, we gehen. Ja, ich weiß schon, Schock. Jetzt kann man ihn erstmal stompen. Digga. Only the cold dark of Niflheim awaits you. Valhalla is my destiny. Und immer diese nordische Mythologie merkt man auch so ein bisschen hier mit Odin und Valhalla und Nilfheim. Was weiß ich. Und dem Boot erstmal durch den Pfeilhagel, dann die Mauer einrammen und dann erstmal den Stealth-Modus anmachen. Ja, genau. Hä, war da nicht eben gerade so ein Angriff auf unsere Stadt? Ah, nee, doch nicht. You throw in with these wastrels, these arger swine? Eivor, no! He should be tried before God, a lawful assembly. Alright, so we've defeated Rued. Aber jetzt optisch sieht halt schon aus nach einem PS4-Spiel. Die werden da wahrscheinlich die Mitte treffen wollen. Also krass Next-Gen-mäßig sieht das jetzt ja nicht aus. Nee. Aber ich finde, es sieht trotzdem okay aus. Also. Ja, das sieht gut aus für ein Spiel. Aber man merkt halt schon, dass es jetzt nicht irgendwie so ein... Also guck dir mal Horizon an, im Gegensatz dazu. Aber liegt halt wie gesagt auch daran wahrscheinlich, dass es sowieso für beide So let's actually Plattformen rewind rausbringen wollen. and see how we went about first gathering those troops. Right, so when coming up to an assault, it's a game of numbers. Eivor can go into pretty much any location and be a stealthy Viking, eliminating some of the assets, which ultimately would be a strategy. Was macht ihr lieber, Stealthen oder direkt rein? Rein in die Menge. Lieber Overstance rein in die Menge. Also rumschleichen ist cool, aber was ich immer in Assassin's Creed gehasst habe, waren diese Verfolgungsmissionen, wo man schleichen musste. Wo man dann nicht zu weit weg durfte von dem Typen, der da durch die Stadt läuft. So dieses Beschatten, das habe ich so sehr gehasst. Aber an sich ist es gar nicht mehr. Ja, das ist eigentlich richtig gut. Ich habe die Mission so gehasst. Aber an sich ist Stealth auch ganz cool. Ein bisschen klettern und dann auf irgendwelche Türme, dann die Leute da so runterschmeißen.
Yeah, so she's really using like the image and like the leadership that Oswald had, what he meant to the people in his name. She's going Nimmt ihr lieber die Frau oder den Mann? Weiß ich nicht, mal gucken. So we're told Diesmal by den Reeve Dude, that glaube ich. there Bei are euch habe ich schon Twister gespielt. allies that he could add to our cause. But first, we sort of need to do him a favor. Is that right? Yeah, so obviously these people have been run down by Ruud and the impact he's had on the territory. So I think a lot of these people have sort of lost hope. And so you need to show them that there is hope. And so here Eivor is basically helping them take back one of their prized locations. Ach, oben steht auch, by the way, das represent the final game. Aber ich glaube nicht, dass sich da groß was verändert noch, oder? Basically taking it back to the people and showing them. So Leute, jetzt alle Kapuzen auf und da rein stealthen. Wer seid ihr? Händler? Boah, der fällt erstmal runter. Stefan, das ist richtig aufgespießt, Mann, ey. Na, die halten aber schon gut was aus, die Gegner. Ja. Mit diesen Echsen werfen When finde ich Eivor cool. does this, obviously you have access to a full suite of abilities. So again, the improvements that we've done to the fight system. You have some brutal axe throwing in there. You have archery or like a range combat abilities in there as well. So really, again, like depending on what your playstyle is, you can customize your loadout and go in there how you wish. Der Berserker. Aber man geht halt auch voll in diese Mythologie-Schiene rein. Das gab es ja in den alten Assassin's Creed auch gar nicht. Oder schon, aber nicht so krass. Also mit irgendwelchen mythologischen Monstern und so. Interpretation of the Eagle Vision from previous games, and we thought it was good to sort of bring that back. It's basically Eivor's intuition. It's how she perceives the world. When player uses that, 17. November. It'll highlight basically interactive objects like things. Oktober war aber dann Watch Dogs, oder? So we'll have arrows, like health consumables that are in there. So it really is like a good way of sort of ja, müsste Oktober, September sein, können wir unsicher. You like things that you can go and touch. Kiste sich noch bewegt. Yeah, I mean, speaking of things we can touch, we just picked up this awesome new weapon. Bekommen jetzt alle Watch Dogs 2, ja, gute Frage. Die haben es auf Twitter gepostet, dass sie wahrscheinlich irgendwas machen, damit jeder bekommt. They become your weapon, and so depending what your preferred playstyle is, or your preferred weapon type, then you can go and choose. I'm gonna fight with this weapon and invest heavily into that. Not only are we looting weapons, but we see something here called the Book of Knowledge. Can you tell us a little bit more about that? They unlock skills for the players. So here you can see the Valkyrie dive that has just been unlocked. We have these spread out throughout the world. So again, to promote exploration and discovery. As you travel through the world and you explore locations, ich hab's kurz in Twitter gepostet, den Twitter-Post. Was sich interessiert, wenn ihr euch unbedingt Watch Dogs 2 holen möchtet for free. And go into the different locations with the different quests in the game and use those. Also die machen auf jeden Fall irgendwas. What your playstyle is. Now we've recaptured this village, we've secured more troops for our assault. Let's jump back now and figure out what we want to do with Ruud. The rightful king of East Anglia has spared your life today, and so it will be. Compassion is a virtue suited for anyone, Eivor, including you. Thank you. Eivor decided to let him live. Ruud is really angry about that. Being a Norse Viking, being put to the death in battle is your road to Valhalla. So he was basically denied access to Valhalla in this situation. Obviously, all of these decisions come into play later on in the game, so we have very difficult decisions for the player to make. We didn't want to have easy. Aber hatten das Stream von denen eigentlich so viele Dislikes bekommen? Wahrscheinlich nur, weil die jetzt auf Ubisoft sich nicht anmelden konnten, oder? Ich habe keine Ahnung. Ich bin echt zufrieden mit der Präsentation. Ich auch. Ich glaube auch, dass das in dem Anmelden liegt. Also es war auf jeden Fall viel besser gemacht als EA. Die haben zwar viel erzählt, oder schon, es wird schon zwischendurch viel erzählt, aber nie, dass du sagst, okay, reicht's jetzt. Also die haben dann immer das
den Schluss gefunden, finde ich. So here in East Anglia, An sich schon Hyrule Gamer, ich musste gucken, wie viel Zeit ich da habe. Weil da kommen es kommen so viele Spiele wieder im Ende des Jahres raus. So earlier on to the territory, Eivor comes in here, meets all Da kommt dann noch Cyberpunk und he had with Rued are sort of put Das kommt ja auch noch, das haben sie auch schon ewig basically helped him deal with Rued. Ja, es ist gerne nochmal angekündigt gewesen, aber ist es immer noch. Ich glaube, ursprünglich sollte das auch mal irgendwie im Sommer schon kommen, oder? 2013 war der erste Trailer zu Cyberpunk. Kannst du dir nicht ausdenken. Na gut, wenn das Game geil wird, aber das ist schon heftig auf jeden Fall. Aber 7 Jahre, dann stell dir mal vor, we head out, have some fun, and see what we can get into in the open world. Ah, kann man den Raben holen. Mit dem Raben durch die Gegend fliegen. So we see a cat here with a speech bubble above it, and you best believe. So wie Icarus aus Odyssey. Yeah, these are some of our Dann können wir mit dem kleinen some of my Bengel favorite reden. moments actually in the game where we put out a whole bunch of events throughout the territory. And it sort of rewards, again, exploration, going around. It's a chance for us also to sort of showcase a different side of Eivor. A lot of the quests sort of deal more with like politics and warfare, and this shows a slightly more human nature to her. So it permits us to explore that character a little bit more. And so here, basically, like you're trying to help a kid with his cat, and ultimately get that cat to sort of join your crew. Einfach die Katze in der Crew, einfach die allerechte Bärbel. Allein deswegen finde ich ja, aber die sind auf dem Boot, ey. Okay, wird gekauft, Alter. That's exactly what I'm telling you. Oh my god, yes. Stimmt, das Katzenspiel bei der PlayStation. Die legt sich da einfach ganz gemütlich hin. So yeah, as you're riding around the rivers of England, you would see the cat basically walking around your lawn. Gar nichts aus Your Viking raiders. Richtig geil, Alter. Wird safe gekauft. You know, speaking of the Viking longship, we're seeing some of that gameplay here now. Can you talk a little bit about how that works in Valhalla? Yeah, so starting out on this project, Katze kämpft bestimmt auch im Fight, man jetzt Katze, longship is one of the biggest. Aber auf so Flüssen war man auch, wobei, war man auf so Flüssen schon bewusst unterwegs? Das waren auch immer eher so große Schiffe, die man hatte bis jetzt. Designed for longship that had a very shallow hull, so it permitted them to go very far inland very quickly, and you could basically disembark Viking raiders like on pretty much any shore. Wobei wahrscheinlich wird es trotzdem den Ozean geben, you can basically sail up wo man da auf seinem großen Schiff any fährt location und kämpft. and then just decide to disembark with your guys and raid a location, loot all its treasure, get back in the ship, and then continue sailing down the river to your next opportunity. So I know past Assassin's Creed games allowed for songs and things like that to be sung on ships. Will Valhalla have a similar version of that? Yeah, so this is something we actually wanted the crew of your ship to become like your home away from home. Scheint wieder higher lower freundlich zu sein, safe, Stories and songs into the ship. So basically, as the player is going around, you could decide to have your skald sort of sing a song for you as you row down the river. But you can also decide, depending on who the raiders are in your ship, to hear more about their life. So you can actually queue up stories, and they'll give you a little bit more background on who they are. So you get to know your sort of fighter as you're traveling around the world, which is a cool moment. So here we're seeing a bit of a different view. What exactly are we looking at? We had this on previous Assassins where you would like ride on your horse and you could pull out, have the horse sort of follow the track. We have a similar thing for the ship where you can put up your sails. It's cruise control for the ship, so you can pull back, take in the scenery, listen to some songs or some stories, and just take it all in. Für die Genießer, für solche Critics. So, you know, speaking of Viking songs, we have an activity here that's not exactly singing, but kind of related, right? Yeah, so here what we have is what we call flighting, which was an activity that Norse people would partake in. They would like to have a battle of wits and sort of poetry where insults would be thrown back and forth between each other. Deutschrap ist fresher denn je, kommt jetzt. Try and have a good insult, but also to have a good rhythm and a good rhyme in there. So it's basically a precursor to rap battles. Sagt er halt echt. Ja. Als wette der kommt der fette Einsatz. $200. To all those whom I speak, they say Eivor's a clod. Ach du Then you're Scheiße. speaking to fools and their knowledge is flawed. Well, how exactly do you go about being successful in one of these?
the trick behind a good flight was to choose the right insult, identifying the right cadence, and then trying to find what rhymed the best. I'm known for my might. Interesting. Interesting. Das finde ich eher merkwürdig. Whispers all claim that you're terribly dense. Neue Ausgabe von Web am Mittwoch. Then you've clearly misheard them. My wit is immense. Oh, you lucked out with that one. Well, what a surprise. Eivor of the Raven clan is a true talent. I'm shocked. Don't believe everything you hear, unless it touches on my flighting. Then heed every word. Take the coin. So now that we've proven our sharp tongue and wit, I think it's time for a bit more relaxing activity. So we're fishing here. Yeah, that's it. So we gave Eivor a fishing line, so you can actually throw out a line and go catch some fish. This is used basically to play into our new health loop, where the player will lose health in the world, and it doesn't automatically regenerate like we would have in the past. So you actually have to go out and get some supplies. So you'll find mushrooms. Man muss essen, sonst verliert man Leben, oder was? You can also catch some fish. Nee, du musst zum Regenerieren, musst du essen. Some health. We also will sometimes have it in certain quests. So it's a good way to sort of chill out on the side. Kann gut sein, aber das kann auch manchmal nerven wahrscheinlich. Take it all in. Kann für die Atmosphäre gut sein. Na, wenn ich dann erstmal hinstellen muss und 20 Minuten fischen muss. So mitten in so einer Schlacht. So, Moment, erstmal fischen, dann braten, dann healen und dann weiterkämpfen. You make offerings to it, so it'll take like animal parts and stuff that you can find throughout the world. Here, what you're seeing, though, is sort of like a fancy version of it, where as you do your offering, you get interrupted by some kids that basically come and steal your stuff. So it was just a way for us to sort of showcase that, like, the systems and the activities in the world can sort of play in with some quests and some little events. So it's our way to sort of dress up these moments and make it all fit inside the whole experience. Yeah, this seemed like a really sort of unexpected turn for what I thought was going to be kind of a simple interaction. Yeah, and it's really what we were trying to do with these events is to diese Adleraugensicht erklären die jetzt gar nicht mehr. Other than just, the pure Viking or the politician. Ja, vielleicht wird das im Spiel erklärt, aber we'll grow old if you're always telling that version of the character. So it lets us really go into the depth of who is Eivor, what motivates her, how she can interact with the world outside of warfare and politics. And it also showcases like a different facet of the world at the same time. It's not only Eivor, so it just widens the breadth of the stories that we can tell. So who exactly are these two children? These are kids of East Anglia. They are going through tough times with whatever Rued's been doing to the territory. And so they're just here trying to survive and basically exploit the people that are there to make offerings. It was kind of nice to see that Eivor wasn't really necessarily upset at them for stealing, and after you talk to them, you have the choice of helping them. You can give them food, give them some money, or maybe just say, hey, good luck on your way. Yeah, and this is something we also wanted to do a lot. So here we're doing the quests as well, but we want to give a lot of this agency into players' hands so that they can sort of shape Eivor a little bit. Who she is, so it represents them a little bit more, and they can roleplay that a little bit better. And again, it just gives her like a little bit more humanity in these moments. Large walkers should do. Provide for small walkers. Here, large walker. A necklace? Yes, it's a St. Martin seal. You're welcome here anytime, large walker. You're one of us now. Visit us, okay? I will. Take care now, small green walkers. So I think AC veterans might recognize this here, but what exactly is Eivor chasing down? Yeah, so here you're seeing Eivor running down one of our tattoo images. So this is challenging the player on free run abilities, but also for fans of the series, sort of pulling out their heartstrings for some beloved features. So are we going to be able to tattoo Eivor?
Yes, by collecting these tattoos, you actually sie bring zeigen them sehr, to sehr your viel settlement, and then Gameplay. you can customize different body parts, having different tattoos everywhere. Also, nicht, dass das jetzt unbedingt schlecht wäre, aber es ist schon so, dass du denkst, okay, represent that Viking culture. Ungewohnt. Fizz, one of my favorite things Pilze when I was just out sammeln. there exploring East Anglia was coming upon a house or a building and realizing that there was a chest inside, but that there was no easy way in. And in this case, I saw all the doors were barred, but I knew that because there was a chest in there must have been some way to get inside. So I went around the back and, found a way in. Yeah, I'm glad you actually caught on to that. You're pointing at something that we wanted to. Die Open World wird schon ganz cool sein, aber we wanted the ist auch exploration wieder to ein make you feel Game, was smarter. wahrscheinlich sehr lange gehen wird, Played a wenn lot du of das puzzle alles solving, spielst. so making sure that Da bin ich gar kein Freund von. So ein richtiger Zeitfresser. Ja, da liegt da einer. Der sieht aber nicht so aus, als ob er noch lebt. Der schläft nur. Der macht so eine, die High-Five-Hand hoch. Alter. Ist das so? Guck mal da, ne? Alter, wieso hat denn der... Hä, wieso haben sie den denn so dargestellt? Das ist voll so abgehakt, so gebogen irgendwie die Hand. Das hätten sie doch, also für diese Präsentation hätten sie den doch wirklich schick machen können. Warum hat Ich der jetzt wollte eine... sagen, einfach den Arm so ein bisschen runter. Das sah richtig unlogisch oder unnatürlich aus. Voll weird. So it gave us a little bit more time to sort of slow down the experience and Da rollen die Köpfe nachher. Irgendein Praktikant hat da geschlafen. Jo. Okay, da ist der nächste. Der schläft auch nur. Alter. Wie viele Totenköpfe da sind. Yeah, I mean, speaking about exploration and just finding things out in the world, I was just wandering and came across this clearing and found this der hat Nasenbluten, altar. Yeah, so this is one of our bigger events that we have scattered in the world. So as Eivor explores, she can find altars like this, and by interacting with them, here it's a trap that's been set by this character named Regan. Now there's a bigger story behind all this. There's multiple steps to it later on. So this is one of the moments. It permits us to go into a slightly more mystical realm and play with a boss fight that has more magical abilities, if we will. And basically have this Der wehrt sich aber nicht in the middle gerade. of the swamps. Liegt ordentlich auf die Mütze. And so here the abilities that you see Reagan using are a little bit on the Ich wollte gerade sagen, also diese Kämpfe, das ist schon, das merkst du immer mehr. Also ganz am Anfang von Assassin's Creed hattest du halt dieses, du hattest zwar so mysteriöse Elemente, aber keine unnatürlichen Gegner. Es waren ja alles menschliche Gegner. Jetzt in Odyssey oder doch Odyssey war das, gab es ja auch schon hier diese heißt sie denn? Ich komme also nicht auf den Namen, so eine griechische Medusa. Medusa, genau, die Medusa, die da zu Stein wird. Merkst schon, die gehen da immer mehr in diese Richtung. Oh. Ja, hat die einen. Nee. Der One-Shot-Kill. Dann steht er wieder auf. Alter, diese Ketten. Ja, ich weiß, was du meinst. Die Waffe gefällt mir voll. Ja. Und tot. So we just saw here that Regan belongs Kämpft man da mit einer Peitsche. the Daughters of Lyria. Yeah, that's correct. By finding the other daughters, you'll get a little bit more backstory on who they are, so we don't want to spoil that too much. But it Regan's creates Dagger like hat man bekommen. a sort of greater story that is Das not ist halt on the vom main Aufbau path in any genauso wie way, die alten but it's still Spiele, very die rich letzten and beiden adds Spiele. to Aber trotzdem, the lore of this world and die actually Welt finde plays ich into cool. history. So we just had a Marco, really diesen exciting, Kontrast, du hast ja diese nicht- Startregion. Nicht eine Peitsche, I irgendwie think so it's eine time Art. for something a little bit more relaxing. Wie heißt das? Heißt ein Morgenstern? Also irgendwie so eine Art, Ja, so eine Art Stab, da ist eine Kette dran und da ist dann irgendwie so eine Art kleine Ich weiß gar nicht, Stachelkugel. Ja, ja. Also es wäre eine Art Morgenstern. Explores the world, will Was find ist das sort denn? of meditative areas where you have a pile of rocks that you could just stack on one. Ja, Fortnite oder Bausystem. Das ist hier The Last Jedi. Yeah, Wo dann Luke ultimate Skywalker auf goal is to seinem try and get the highest Stein pile of sitzt. rocks, but really it's about taking in the Ganz sights. am Ende vom Spiel sitzt dann hier so ein Luke Skywalker und verschwindet dann. Guckt so in die Sonne. Der schmeißt da sein Lichtschwert so runter, die Klippe. Brauch es nicht, den Scheiß. These? Yes. Think of Tetris. this as a test of mind. Und es fällt runter. Stack the cairn stones high and wide into any shape you like.
I mean, you can spend as much time as you want. Da hätte ich jetzt schon keinen Bock drauf, wenn ich Nee, das sehe. ich hab keine Lust drauf. Das sieht sehr hakelig I'm aus. sure like a lot of these stuff will Ja, was heißt hakelig? Das ist ja so gewollt, aber structures. And the cool Ich hätte thing dafür is that keine once you've Geduld. built ich hatte auch keine Geduld für. Was sind der Sinn davon? Lernen erst noch? stays there, and so that's yours, right? And until the moment where you come back and you want Geduld to du build a haben new musst in one, der Padawan. it's sort of cool that we were able to Junger Wikinger. give that to players. Ach, das ist so eine Art express themselves. In the Multiplayer-Ding. demo, we've explored East Anglia. Ja, bringt ja uns We've Skillpunkt. met some children. We've broken into a house. Das we've sieht fought cool a aus. Es gibt ganz schön viele Kinder in dem Spiel, oder? Now, Ja. it's finally Früher in Assassin's Creed gab es gar keine Kinder. Yeah, so Doch, this den is the moment in it's all Assassin's 2 gab es been einen building up Bruder, aber ich glaube, to. By the in moment der Welt you gab get es to the früher nie Kinder. territory, sort of like mentioned by Oswald that Oh, schon wieder Oswald. trying to get married with his Harvey dating lady. Aber den konnte man ja And umbringen an der einen so, Stelle as you go anscheinend. through the Ist die arc, Frage, was dann that's passiert, sort of wenn man like den the umgebracht hätte, wer dann underlying jetzt da thread. Really, steht it's und so. about Rued Oder ob das creating überhaupt danach spielt, turmoil ist in natürlich auch die the Frage. territory and helping Oswald sort of get above that and show that he's a good leader. And so you finally, after going through all of that arc, finally get these two together, go through their wedding, and you're invited to attend the ceremony. And then all the activities and fun times that comes afterwards. Yeah, as much as we've seen the brutal side of England, it's nice to see, you know, the joyous side of it as well. Yeah, and it's something we really wanted to play on in Valhalla, where being a Viking is not only about being a raider or a warrior. I mean, there's revelry, there's feasting, there's partying that goes on. Jawohl, Alter, Eimer saufen. Im Ohren Eimer saufen, Alter. Da musst du richtig drücken, Alter. A sort of Viking gathering. Das sehe ich mich. Oh, wie die trinkt, ist doch voll. Kein Malle-Urlaub ist, Alter, wenigstens da Eimer saufen. Sort of smashing those things. Alter, jetzt ist man besoffen, oder was? Jetzt wackelt die Kamera. Building bridges. Yeah, I mean, what's a wedding? Jetzt muss noch die Türtöpfe abschießen, ja. Das ist schon der zweite Kaufgrund. Einmal die Katze und dann Eimer saufen. Anything can happen in a. Da kann ja Julia im Hintergrund läuft, bin ich aber enttäuscht, Mann. Yeah, here you just get. Ne, dann läuft so ein Rap-Battle, so ein nordisches Rap-Battle. Ja, das fand ich cringy eigentlich. Challenge. Steady all, and ready yourself for the wedding race. The king and his bride against all. My king. He. Okay. So here we see the decision I made to spare Rued came back to bite us. Yep, that's the decision you made coming back. So as we said before, all of your decisions have consequences, and this is a big one. I challenge you. Oswald kann doch nix. I accept. You're basically presented with the option to sort of Ich wollte step gerade in sagen, for Alter, der wird doch. Ja, wenn man ihn alleine kämpfen lässt, dann verkackt er doch. Go and fight his own fight. Yeah, you know, personally, I chose to fight myself because I thought Eivor is the type of person who likes to finish what she started. Plank by plank, and a dead king cannot keep his oaths. Let me finish this. Der Typ dachte sich so, easy snack. Oswald, you gutless Arya swine! I'll slay the wolf-kissed, then hang you with your own tongue. How does this encounter with Rued differ from our previous fight with him? So at this point, you've eliminated his wolf, so it's just him. And so he's angry at this point, and so he will start using his big gun abilities like fairly earlier on in the fight. So it's way more vicious, way Also das Game ist schon, there's less strategy. He geht schon goes zur Sache, literally kann man so swords sagen. blazing at you. And so this is a fight to the death. Bin ich auf den Finisher zum Ende gespannt. Boah. Na komm jetzt. Blocken ist aber nicht seine Stärke. Aber jetzt ist der Finisher. Aber die Fähigkeiten werden auch nicht genutzt im Gameplay. Oh, das war jetzt aber. And of course here, like this is a decision you made. Ach, jetzt kann man irgendwie entscheiden, ob man den töten outcomes to will this oder nicht. scenario. You could have let Oswald fight his own Nee, der fight. ist schon tot. Also der ist schon tot. Basically his station as the rightful leader. If you had eliminated Rued, obviously this would not have happened. It would have been a slightly more joyous occasion. But ultimately, in all scenarios, you still have an alliance with Oswald. He's proven to be the right leader for this territory, and to be a good ally for you. A great service. I promised you an alliance, and now you have it. Ach, dieser Oswald, der gefällt mir nicht. Das ist jetzt And schon one so ein day I will Laufboy. need you to make good on that alliance. So we're about to take off from the wedding, but Eivor decides it's a good idea to check up on her friend Finner.
Yeah, so Finner is probably one of the more recurring characters in this arc. You get to meet him very early on. He's a very endearing character, sort of used to have a Viking life, sort of misses it, and going through all these adventures together is sort of like lights that fire back, and so he's willing to join you in your raiders. So he's one of many raiders that you'll encounter in the game, and you can sort of recruit, bring back home, and then have them sort of join you on your adventures on the longship. He can tell you these stories that we're telling you about. You get to know a little bit more about him. So again, it's a fun way to sort of discover more about these characters that you meet and bring them along for adventures. Together. I'll gather my things. Well, folks, we've come to the end of our Assassin's Creed Valhalla playthrough. Fizz, thank you so much for joining us. When and where can people play it? Assassin's Creed Valhalla will be out on Xbox Series X and PlayStation 5, and is coming to Xbox One, PlayStation 4, PC, and Stadia on November 17th. Ah ja. Aber auch nochmal für die Stadia. Na gut, Hyperscape würde ich mir jetzt eigentlich nie mehr angucken, oder? Nee. Ich denke, das passt. Zieht sich auch sehr groß in die Länge, aber trotzdem viel. Nochmal für die Leute, die Interesse haben an Hyperscape, das kann man sich wohl quasi jetzt runterladen. Da ist wohl die Beta quasi irgendwie open jetzt. Also wer da Bock drauf hat, geht auf den PC. Ja, wenn Ubisoft gehen würde. Ja, also dann ab morgen wahrscheinlich für die Leute, die da Bock drauf haben. Eilt ja nicht. Synchronisieren an hohen Orten, das darf natürlich nicht fehlen. Nee, das gab schon seit dem ersten Teil. Das haben sie beibehalten. Also ein richtiges, man hat jetzt gar nicht so richtige historische Orte gesehen, oder? Man hat halt zwar immer gesagt, dass das in Ding spielt, aber... Also halt, ich weiß halt gar nicht, ob es da so wirklich so... Ja, doch, also Stonehenge hat man gesehen, stimmt, ja, aber... Ja, die Städte, ich weiß es halt nicht, so, da kenne ich mich auch nicht gut genug aus, um zu sagen, ob das jetzt wirkliche Städte waren, ob das jetzt alles... Aber das war früher ja auf jeden Fall auch immer so ein Unique Selling Point von denen, irgendwie, dass man da irgendwie, was weiß ich, Notre Dame sieht oder so. Ich weiß jetzt aber auch gar nicht, weil das ist ja auch schon recht antik, das Setting, ob es da schon wirklich so große Städte gab. Wahrscheinlich. Die Kartik muss da schon dabei sein. Ja, mal gucken. Aber vielleicht sagen sie da ja noch ein bisschen was. Ja, schon, es gab schon Städte da, aber ich meine wirklich solche riesigen Metropolen, die da so groß waren. Ja, das war die Wessex oder sowas damals. Ja. Aber das ist halt nicht vergleichbar mit jetzt Paris im, weiß ich nicht, 17. Jahrhundert oder wann auch immer das war. Naja, gut. Dann würde ich sagen, das war's mit dem Event. Mir hat's auf jeden Fall sehr gut gefallen. Hat man viel gezeigt, hat man viel gesehen. Vom Pacing her war das richtig cool. Also man hat sich da jetzt nicht irgendwie gelangweilt, weil dann irgendwie zu viel gequatscht wurde oder zu viele unnötige Informationen waren. Fand ich gut, war ein gutes Event. Ja, alles klar. Gut, dann würde ich sagen, wir hören hier an der Stelle auf. Ich wünsche euch allen eine gute Nacht, schlaft schön, habt noch ein schönes restliches Wochenende, wenn man es so nennen kann. Und ja, dann habt morgen einen schönen Start in die Woche auf jeden Fall. Und ja, damit eine gute Nacht und bis morgen. Ciao, ciao. Haut rein, ciao, ciao.